Dhammapūjā. Saṅghapūjā. Mahābhogavaho Lokanātha abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Katesi, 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 kiṃ karaṇā, ahaṃ jānāmi, ahaṃ jānāmi, cittaṃ me, cittaṃ me, cittaṃ me, cittaṃ me, cittaṃ me, cittaṃ me, namo buddhāya, namo buddhāya. Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahā Abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhu-ati-uttama a-ku-namo buddhāya virabhayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา สัง สะ ติ สา labhantu me. Dasa disā paññā labhantu me. Dasa disā pāramī labhantu me. Dasa disā lābha labhantu me. Dasa disā bhogamanam labhantu me. Dasa disā dhana labhantu me. Dasa disā mahālābho labhantu me. Dasa disā mahāsiddhi labhantu me. Dasa disā mahādhana labhantu me. Dasa disā ārādhanā labhantu me. Hotu ทุกข์โศกโรคภัยวินาศสันติลาภปารมีธัมมา mahaṃ bhavantu me. Juti meti nibbānī meti suci susaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Buddhasāmi buddhaṃ namāhaṃ dhammaṃ namāhaṃ saṅghaṃ namāhaṃ ehi ehi samādhano. นี่เลย ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณอุโบสถวัดมหาพุทธแห่งนี้จงมาประสิทธิ์ประสาทให้คณะศรัทธาสาธุชนข้าพเจ้าจงเป็นคณะมูลมารศัตรูมูลมารทั้งหลาย เบียดเบียนให้กลับกลายเป็นกัลยาณมิตร แต่ผู้คิดไม่ดี คิดในทางที่ดี มีคุณธรรม เพื่อนำไปประกอบอาชีพในการดำรงชีวิต